Nrau xwb xwb, nrau kiag li no lawm. Tshav nplua rawv thiab ces xa tshee na li no xwb lawm. Ua tsis tau li cas li thiab lawm. Kub zoo tau zoo ces khawm nkawb nkaus ces xav tswv yim zoo zog lawm. Ua caug nplees plaws. Tus tod npuab zoo heev thiab lawm. Ua caug, ua caug. Heev tiag tiag li lawm. Kub no. Tseem tshuav qhov zoo zoo saib na cov phooj ywg na. Saib los tus tom no thau yuav siv tswv yim tuaj lawm. Nkaug lawm siv zog tshaj plaws na. Yog raug ces yav kub ntawd yeej ua kom ploj tag yav kub kiag na. Tsheb tod lawm. Ui. Ua caug. Tus tom no ces nplaum zoo, tus tod yeej ua tsis tau li cas li thiab na. Tsam ntsis muaj qhov zoo tsis laib pom, nej tsis pom. Tus no ces tuaj thawj nws lub chaw ces nws yeej nrau kom tsim nyog na. Tshuav qhov zoo zoo saib na. Tus nplaum los nplaum zoo, tus txawj los yeej txawj khua tab sis yeej tseem tsis tau muaj qhov tseem ceeb li na. Sib phim kawg kiag. Ob tug nyuj los tib xim plaub ho kub los yeej tsis tshua xiam piaj heev, cev los ib yam nkaus. Ua yog nplees plaws thiab lauj. Kuv ces tsis xiam piaj li as. Lawv mas lawv tseem kub tseem tuaj nthuav, tseem seev lawv nplaum. Nyias muaj nyias tswv yim lawm. Tus pem no ces nplaum ntxias xwb na. Yog khob loj ces kuv yeej tuaj pem no thiab kav liam. Ntshav kub nrog tawv to thiab ntag na. Ke ke li pos khawb saud ntag na. Tus pem no luag kab kab xwb os. Yog siv zog ntiab tas tas li na. Siab ntev siab ntev mas nyiag, yog txawj nyiag ces nyiag, tsis txawj nyiag ces xwb. Tsis hais koj hais kuv, koj los yeej thaiv koj, kuv los yeej thaiv kuv, nyias npaj nyias lub tswv yim, nyias poob kas nyias na. Nplees plaws li, nplees plaws ntxiv thiab. Npuab zoo lawm. Pem qhov qhuav, nyuj rau kub mas tsheb qhov qhuav xwb na yog. Nrau tas zog. Tus sab laug tom no yog tuaj li rau xya lav kev tuaj na, tuaj thawj kiag tus sab nram no lub chaw lawm. Txawm tsis tau muaj qhov xoob siab li lawm, siab tseem tus yees xwb lawm. Hnyav ib yam nkaus ha, tab sis ib tug nyuj nrau zog ib tug nyuj nrau kub ces tus nrau kub yeej zoo nkaus li yeej cug tsis tshua tau heev os. Yeej tsis pub xoob li na, zoo nkaus li cov ple muv ib nyuag xoob ces tib xoom rau hauv thiab na. Xoob me ntsis lawm, thau me ntsis, thau me ntsis thiab li, thau zog thau zog, thau me ntsis na, thau thau na, thau na, xoob thiab rau na. Nrau li cas los zoo siab rau ob tug tswv lawm, nrau phooj ua ywg xwb, rau kwv tij xwb lawm. Tsam no txog siav lawm cov phooj ywg lawm. Lub npuab no zoo tiag, tus nyuj no tsis kav dig. Nyuj nrau no na nyob rau hauv me Noom Hej na. Tus nram no los yeej ib nyuag nkaum ib nyuag nkaum kom zoo ua kub tab sis yeej tsis pub ua li na. Heev kawg kiag. Nyuj ces nrau li no xwb lawm. Tsis npaum li no ces tus aub no. Nrug me ntsis thiaj li yog. Nrug xoob me ntsis na. Tshee nas thiab. Ua li cas los ua tsis tau thiab na yog. Tus no ces caus xwb, tsis muaj tus sib tshaj hnyav tshaj li lawm. Nyuj txha loj thiab cov nyuj yuag no nrau lawm. Cov nyuj nrab qaum nab qa no yeej zog zoo dua. Koj saib na, kuv twb khiav na. Plooj plooj. Lub pam qav koj lub zoo zoo ne. Koj tsis ua ces kuv ua, koj tsis tais ces kuv tais ntag na. Ze ze nyuj tais dab tsi yog lawm. Ceev faj na. Tsis tshaj 2 nas this ntxiv los. Nrau kuj yog muaj li 10 nas this na. Nyiam nrau kawg mas. Nyiam nrau kawg os. Nrau li no thiaj li txawj txawj kub, nrau tsis thev, nrau tsis tau ntev. 30 nas this os, yav tas los. Yog li 30 nas this ces mus nrau lwm ntxiv. Yog tuav nyiaj kuv yeej tuav tus no. Yog tsis raug, tsis raug, yog tsis raug mas yeej raug cov tsis laiv. Qoj ob sab ntawd xwb ces tau. Qoj qe ntsej qub no zib mus. Tus tom no yog ib tug nyuj txawj kub tab sis mus deb tsis tshua nrau na, yog lub tshav ze ze ntawm no ces nws thiaj nrau mus no na. Ua yus ntau. Ua tsis tau li cas lawm, tsam no ze ze yuav tawm thiab na. Tus tod npuaj pob muag tuaj ces yeej nyob tsis taus li na. Ua yus, tsam muaj qhov, koj qhov muag thiab lawm. Tus pem ntau pob muag ho ncaws qhov muag nrog thiab na. Ua rau tus nrad ntshai lawm. Tau muaj yeej kiag li na. Koj tuav na.